connexion, si ma tettxaṣṣa, waqila cwiya n 300000 au lieu de 100000, neɣ je ne sais pas quoi. Bah, Facetut. Wallah, hein ? L'aéroport d'Alger vous souhaite la bienvenue. Vous êtes sûr ? Hein ? I wigad-agi acu ttraǧun tura? Ad terǧum lviza deg uxxam, mačči l'aéroport. Wigad-agi, je suis sûr belli ad sen-d-fkan lviza si l'aéroport direct à France. Ur ttɛeddin même pas sellmen s axxam-nsen. Neɣ ya, neɣ ad tafeḍ sɛan lviza déjà, neɣ ur fhimeɣ ara amek i qqimen, ad ruḥen zik la quitter Fransa, neɣ d acu? Awa, ad tafeḍ ttraǧun imawlan-nsen ara d-yasen si Fransa, exactement. Mais ttraǧun, ur zmiren ad sen-d-awin taqejmurt, neɣ akersi, neɣ ad sen-bnun aɣayad. Ugad Rebbi. L'aéroport d'Alger vous souhaite la bienvenue. Nekk kan ad rebaptiser, ad s-semmiɣ l'aéroport vous souhaite un bon débarras, c'est-à-dire, yeqqar akk ad teqqimeḍ da, yeqqar transit kan. Eh ben voilà, yiwen inna-k ceggeɛ-d taqraɛt n quelque chose, n rriḥa, neɣ je ne sais pas. Nekk, nniɣ-as ma yebɣa Rebbi, ad k-tt-in-ceggɛeɣ, nniɣ-as non, non, mačči ma yebɣa Rebbi. Nniɣ-as ma bɣan widak-agi i ixeddmen di l'aéroport, akka twalam, parce que di scanner ad tɛeddi, y a aucun danger. D rriḥa, c'est pas dangereux. Mais scanner ufus-agi ur ckiw ara tɛeddi, parce que, donc, ilaq la prochaine fois, ma truḥem ar tmurt, non seulement ilaq ad txedmem akadna, ad s-ternum le code PIN, ilaq ad tḍeggrem tasarut-nni ɣer lebḥer, parce qu'on sait jamais, ɣezzifit ifassen-nsen, kra ixeddamen n l'aéroport. Voilà, ce qui est bien di tmurt tura, mačči am zik, c'est-à-dire zik ad truḥeḍ ad teggareḍ, par exemple, deg umkan, ad d-iruḥ yiwen ɣer kini, le parking, neɣ ma fak crever les pneus n tkeṛṛust, tu es obligé ad txellṣeḍ. Eh, mais tura, non, il y a des parkings surveillés, sous-sol, la caméra de surveillance. Ce qu'il y a, akunṭabl-agi-nsen icbi Rebbi iẓeṭṭel, neɣ ur ẓriɣ ara amek akkagi. Par exemple, ad teggareḍ yiwet n ssaɛa s 5000. Snat swayeɛ s 10000, jusque-là, y a aucun problème. Tlata swayeɛ s 20000, normalement s 15000. Neɣ moins, parce que aṭas, neɣ ya. Rebɛa swayeɛ s 30000, ça monte déjà. Xemsa swayeɛ s 50000, ça veut dire 10, idémarri s 5000 i ssaɛa, yewweḍ ar 10000 i ssaɛa. Mbeɛd, setta swayeɛ, ad txellṣeḍ 200 dinars par heure supplémentaire. C'est-à-dire, ma teggareḍ setta swayeɛ s 10000, ça fait 60000, plus 20000-agi i ssaɛa supplémentaire, c'est-à-dire sebɛa swayeɛ s 80000. C'est-à-dire, ad truḥ ad txedmeḍ ɣef le parking, yeɛni. Et voilà. Wagi d yiwen, c'est un écologiste, akken qqaren. Iruḥ bac akken ad isensibiliser abad, bac akken ur ttkeyyfen ara, xedmen-as deux amendes. Yiwet ɣef ddexxan-agi yettkeyyef parce que c'est interdit. Tis snat parce que yeqqar ad yaffici ɣef lḥiḍ la gendarmerie. C'est interdit d'afficher sur lḥiḍ la gendarmerie. Snat les amendes, seg wass-nni taxer l'écologie, iḍur-itt ar lkif, iḍur-itt ar ssekran i kullec. Voilà. Ça, c'est un endroit le plus sûr, ma tebɣam ad tgardim, yeɛni, iḥwayen-nwen, ma weḥd-wen i truḥem à la plage, ma weḥd-k, xaṭer ad truḥ ad tnajiḍ, zma ad k-akren iḥwayen. Ça, anda i ilaq ad tsersem iḥwayen, tawiḍ akaba, ad tserseḍ dagi, je suis sûr, belli ad d-tuɣaleḍ une année plus tard, ulac wa ad t-itucin. Voilà. Sauf que yezmer ad rnun fell-asen iḥwayen nniḍen neɣ iguduyen nniḍen. Dans ce cas-là, ad d-tuɣaleḍ un an plus tard, ad tafeḍ un trésor. Ad tɣizeḍ, ad tɣizeḍ di les poubelles, ad tafeḍ un trésor. C'est-à-dire, c'est l'endroit le plus sûr. Je vais le faire, kan bdu yak. Et voilà, yeɛni, Rebbi mu d-yenni ara ma d ccɛeb wagi, ccɛeb ay yettawin tikerwas ar littoral n lebḥer. Wiya d ccɛeb, c'est-à-dire, ur zmiren ara, ur yufin ara anda ad ssun taserbiṭ, bac akken ad bronzin, neɣ bac akken ad najen. Llan même widak i d-ibnan tiḥuna, alimentation générale, d tama, ugad Rebbi. Non, neɣ ya. Non, d acu i d-yewwin asif ar Tizi Ɣennif? Tizi Ɣennif-agi, aytmaten, je connais di Draɛ Lmizan d ucka, même ma yekkat ugeffur, fuden. D acu i d-yewwin asif au mois d'août ar timmas n centre-ville? D aḥekkay. Eh ben, tagi kra n tyawin akkenni, acḥal ad ttḥawatent irgazen-nsent, ilaq ad nruḥ ar lebḥer, ilaq ad nruḥ ar lebḥer, ilaq ad nruḥ ar lebḥer. Yiwwas nnejmaɛen irgazen-nsent, ceggɛen-tent ar lebḥer, nnan-as, à condition, ilaq ɣef 8 ad d-tawim ixfaf, ɣef 11 ilaq ad d-tawim ifṭur, seksu, ɣef 1 ilaq ad d-tawim latay, ɣef 3 ilaq ad d-tawim tiɣrifin, tameddit d imensi. Ara t-yeḥsab, ara t-yeḥsab, c'est impossible dans la journée. Eh ben, wwit takuzint akked ssetta ar lebḥer. Ma d nehni, en attendant, akka tettwalim axeddam atan meskin, voilà, axeddam atan di la piscine, ma d amaṣut ay yettraǧu ifṭur. Voilà, akka tettwalim l'immigration, akken qqaren les réfugiés iberkanen, yeɛni ddunit annect-ilat, yeɛni tewsa, akken qqaren, wiyac akken ur ḍeggren iman-nsen, nekkni on n'a pas de chance, nuyid di Lezzayer. Sinon, d destin, mais ur d-yewwin ara di Lezzayer. Ayɣer ara iḍegger iman-is ar Lezzayer? Ḍegger iman-ik aniwer nniḍen. Il a une chance sur je ne sais pas combien de, une chance sur 100 ahat de survie. Bac ad d-yas kan i tberwiṭin. Sinon, c'est un suicide obligé. Wagi yella yiwen zik di Tizi Uzzu, asmi neqqar dinna, itetter, ad d-ruḥeɣ kini efk-iyi 100 duru. Ma tɛeddaḍ ur s-tefkiḍ ara, akini ad tendemmeḍ. Après, tu es obligé, la conscience ad d-tuɣal ad s-t-id-tefkeḍ, mbeɛd yuɣal ifaq-aneɣ, efk-iyi 100 duru, ur s-t-nettak ara, ad nruḥ, ad tendemmeḍ. Mi d-nuɣal akini terna i weɛda, efk-iyi-d ayefrak tura. Zik ugad-agi, les réfugiés-agi tettren s ufus, mbeɛd uɣen-d portefeuille, après uɣen-d acabcaq, mbeɛd lǧefna, tura uɣalen ur ẓran akk saniwer, ass uzekka akini yawi neḥseb iẓuran. Eh ben, akka tettwalim akken Sidna Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ḍerraɣ annar n wul-iw s yisem-im ad srewteɣ. Zik ur ẓriɣ d acu d iḍerri, mbeɛd ufiɣ-d belli iḍerri d aẓru-agi xeddmen dagi, ttẓerriben-d yis annar bac akkenni ur ixelleḍ ara lḥebb d ukerfa. Eh ben, yecban iḍelli, le 5 juillet, u ad as-iniɣ i tmurt-agi, meḥsub, ḍerraɣ annar n wul-iw s yisem-im ad srewteɣ. Xas hujreɣ si taddart-iw, akken kan ara kem-ẓerreɣ, di tnafa ara kem-ẓerreɣ, facal yecbeḥ uḍan-iw, d 12 ur ad ṭṭiseɣ. Eh ben, tagi d yiwet akken i tesmuɣar iman-is di taddart. Wacu ur tt-id-ixḍiben ara tugi. Ajenyur tugi-t, wacu ur tt-id-ixḍiben ara. Yiwwas iruḥ-d yiwen ar ɣur-s. Ini-as acu tenniḍ, parce que c'est une actrice, tettɛeddi-d di Ṣerban i tmurt. Dɣa iruḥ-d yiwen ar ɣur-s, ini-as d acu tenniḍ di le mariage entre acteurs. Netta teǧǧa meskin, c'est un acteur. Meskit, c'est un acteur, c'est-à-dire le mariage entre acteurs. Netta iruḥ-as s utracteur. Dɣa teqbel-it-nni-as ad ttraǧuɣ, kan acḥal akka ttraǧuɣ l'acteur. Mi d-iruḥ s utracteur, teǧǧa belli d lfilm. Ay s-turna ɣef tracteur-nni, c'est romantique, c'est joli, d taḥaǧa win i yekteb l'ANSEJ. Mbeɛd tuɣ-it, asmi d-découvrir belli c'est pas un acteur, hein? Tbedd-it s yiwen n lirkaṭ, neɣ ma ahat d tameɣra nniḍen tagi, c'est-à-dire tellement iḍebbayen akk d iɛrasen, ɛeddan-d ɣer lbar, wten-tt-id, sekren, mbeɛd ixeyyeḍ-asen, mbeɛd, au lieu d-awin tissit, wwin la caméraman-nni, sersen-as le voile, mbeɛd tissit-nni tuɣal deg umkan, la caméra, ixeyyeḍ akk ddunit, mbeɛd ur ẓriɣ ur yezweǧ. Voilà, tagi d yiwet n teɣyult truḥ ad d-terbu di l'hôpital normal, ha? Mbeɛd, nnan-as a weldi, ur tesɛiḍ ara azref. Ayɣer? Mi d-teffeɣ ɣer berra, ini-as weɣyul-nni, ihi d acu m-d-nnan? Ini-as a weldi, ak-qqaren s la césarienne, inu ɛla clinique privée, yeqqan 10 imelyunen. Aɣyul-agi, ini-as ayɣer ur s-tenniḍ ara belli, ini-as nnan-iyi-d anwi d argaz-im, nniɣ-as d aɣyul. Ini-as d la faute-im, parce que ilaq ad sen-tiniḍ belli baba-s n wergaz-iw d aserdun. La faute-ik. Eh ben, mbeɛd, voilà, asmi s-yenna akkagi belli d aɣyul i tuyeḍ, mbeɛd yuɣal zik tettfiti le mariage, tura tagi tfiti le divorce. Ḥafel ṭṭalaq tesɣers-it. D acu teẓra ara belli ilaq ad tesɣers ḥafel zzafaf neɣ zzawaj, parce que tesɣers ṭṭalaq. Ma tesɣers ṭṭalaq ad yuɣal le mariage. Donc normalement, le juge il a annulé le mariage, le divorce-agi, il est toujours marié, madame. Hein? Mais ferqen quand même aqjun, ferqen atracteur-nni, kul yiwen ṣaḥet-id snat rwadi, akked yiwen n ffar, voilà. Sɛan yiwen n uxxam daɣen, voilà, yiwen n uxxam, yiwen yewwi tawwurt, wayeḍ yewweḍ les escaliers, yewwi les escaliers. Mmektaɣ-d yiwet à l'époque, ameddakel yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, presque 2 ans, à l'époque asmi yeqqar di lycée, tawwurt teldi, netta yettɛeddi si ṣṣur. Je vous jure, c'est une histoire vraie. Toujours si ṣṣur. Ad yali si ṣṣur, ad d-iffeɣ si ṣṣur. Une fois yeɛya, yuli si ṣṣur, mi iruḥ ad d-iffeɣ tameddit, yeffeɣ-d si tewwurt. Yetbeɛ-it-id le surveillant général, isem-is Welḥaǧ, yuɛer mliḥ mliḥ. Ini-as arwaḥ, arwaḥ a monsieur Zeddak. Ini-as ansi d-tkecmeḍ ṣṣbeḥ-agi? Ini-as si ṣṣur. Ini-as arwaḥ, ini-as ad teffɣeḍ si ṣṣur. Ini-as ɛyiɣ ur zmireɣ ara, ini-as ad k-id-ɛawneɣ, yerfed-it-id, yeffeɣ-d si ṣṣur. Eh ben, wagi qqaren yiwen akken ugezzar, ha? Iruḥ ad yezger abrid, mbeɛd izger-as-d yiwen uzeggar abrid, mbeɛd azeggar-agi n ubrid akked ugezzar-nni n ubrid, ixeyyeḍ uzeggar akked ugezzar daxel tkeṛṛust-inna. Lmuhim, salamat. Ṣafi, acu ten-yuɣen, ama d azeggar-nni, ama d azeggar-nni i d-igezzren abrid. Voilà, ugad-agi akken qqaren, nnan-ak nekkni mačči d les réfugiés-agi africains i ɣ-yejjinin, ugad-agi xedmen la marche, i qqaren ilaq ad nessufeɣ les Chinois si tmurt, parce que seg wasmi d-kecmen les Chinois ar tmurt-agi, ččan aksum-nneɣ. La moyenne d'âge ar s imcac, nnan-ak ur tettdipasi ara 2 mois. Ččan kullec. Nnan-ak ilaq ad ten-tessufɣem, donc ilaq ad sen-nsemmeḥ-as. D'ailleurs, ceggɛen même yiwen n délégué akkenni pour une autre immigration, meḥsub choisie, am tagi n Fransa. Nnan-ak ilaq ad d-tawim les immigrés choisis avec intérêt. L'immigré L'immigration ad d-yawin akked-sen leḥwayeǧ, am igad-agi, les Indiens-agi, les Hindous d-yewwin serdin akked-sen, ils sont les bienvenus, ma d widak umi ara nefk idrimen nekkni, non, non. Ah, d amcic i d-innan, mačči d nekkini. Neɣ widak-agi, ad k-d-serrer la main, y a pas de problème, ad k-id-yawi qal Allah, qal Rasul, derrière, ad k-id-iwet s ddar, s ddar. Yeɛni, iwɛer, iwɛer ssem-agi, ẓriɣ. Iwɛer ssem-agi mliḥ, même ad truḥeḍ ɣer la pharmacie d'ailleurs, truḥeḍ ɣer la pharmacie, ad s-qqaren ad truḥeḍ ɣer la quincaillerie, ur tettafeḍ ara ddwa, voilà. Wagi d yiwen yesɛan adiplôme la quincaillerie, mbeɛd ur yesɛi ara idrimen swayes ad d-yaɣ ddwawi, en attendant ad d-yaɣ tiberwiḍin, en attendant ad yettdépani, non, d yiwen yesɛan, yeqqar di la pharmacie, tellement ur yesɛi ara les moyens, il dit la quincaillerie, ad yettfinansi les études, asmi ad d-yawi diplôme la pharmacie, ad d-yaɣ Doliprane, iqerreḥ uqerru! Bah, sinon, ad tdawim ad nuɣal am tiqdimin-nni, docteur yezreɛ yenbet, et cetera. Wagi qqaren-as docteur Muḥemmed Yusef. Wagi d aspécialiste aytmaten, yettɣima akked imuḍan arma mmuten. D aspécialiste n l'acte de décès. Truḥeḍ ɣef iḍarren-ik, ur k-d-ixeddem ara l'acte de naissance. Ad k-d-ixdem l'acte de décès. Donc, ma yella win ihelken, non, ur nessaram ara. Ma yella win umi yettmettat uduvyusis, au lieu de kem ad yazen nuit blanche, yeɛni yeẓra ad yemmet, ad yemmet uduvyusis-nni, yeɛni ad ixelleṣ, ad iruḥ ad s-yawi wagi, ad t-igardi, ama d asma yemmet, après ad ixelleṣ, neɣ ad iḍebber aqerru-s. Wagi, la une n Lwaṭan. En plein 5 juillet, attan la date akk ur tt-yettwahim ara. Bon, chaque fois i d-hedren normalement, Lwaṭan et tout, nek les plages livrées à l'anarchie. Ça, on connaît. Passion et polémique, la polémique toujours ijernanen. Censuré Sciences Po, la science politique. Acu kan nniḍen dani, population 51 millions di Lezzayer. Ur d-hdiren ara di Mbawa ɣef tmeṭṭut n umjahed neɣ ɣef lbunduqiyat awal novembre neɣ je ne sais pas quoi. Ayɣer? Ahat tout simplement lwaṭan neɣ tamurt neɣ ccab yebɣa ad yetturni la page, yebɣa ad yec, mačči di lgirra, yeɛya di lgirrat. Eh ben justement, atan lwaṭan-nni, atan ccab-nni, atan tmurt-nni, c'est-à-dire wigad-agi ččan, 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 après neqqar ǧǧet-d ciṭṭaḥ i wiyaḍ, ak qqaren awa ad nečč qelb lluz, nas aql-iken ad tettem qelb lluz, nnan-ak non, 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 nihni ǧǧayen qelb lluz, ama tewwḍeḍ ɣer ssuy n qelb lluz-nni, i teččiḍ qelb lluz, c'est-à-dire ad tetten sya u sya, sya u sya, arma wwḍen ssuy, ad ččen qelb n qelb lluz. Voilà, c'était le Face-Tooth n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face-Tooth n ssmana tayeḍ, ma nedder ur ččin ara qelb lluz bu-agi-nneɣ.